htaˇ Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 1 hk'awꞈ chi htaˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ chehˇ ve maˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chi teˇ maˬ cawˬ. Te teˇ naˍ kaꞈ te leh miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ sheˍ co co taiˍ taiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ miˬ g'oˆ laˬ leh hkanˍ suh te la ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma taw laˬ le. Teˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˬ ve, nawˬ ngaˬ awˬ pon laˬ ve. Teˇ tehꞈ-oˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ yawˇ maˇ yaꞈ laˇ. Teˇ chi pa taw ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ taˍ ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo leh k'awꞈ te leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce ve hk'aw lo taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ laˬ ve teˇ htaˇ yawˇ ve awˬ meh htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htoꞈ ma le? Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, bon yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, saˍsaˍnaˉ kaꞈ maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ suh ve maˇ cawˬ le. Suh ve chaw maˇ cawˬ pa taw, G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ te leh suh leh chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ chi te maˇ g'a. Suh maˇ g'a, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chaw. Yaꞈ nyi awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, teˇ G'uiˬsha chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ chaw, chaw yaˇ ve awˬ ta chaw yaˇ ve, teˇ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ leh hkanˍ suh tcuh leh, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ ma chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh hkanˍ yuˬ leh hkanˍ suh maˇ k'o, te te maˇ hpehꞈ, awˬ pon maˇ g'a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui vuiˬ htawˆ ve, vuiˬ htawˆ k'o vuiˬ ve naˆ tsuhˇ, teˇ vuiˬ htawˆ ve htaꞈ, oˇ ve yawˇ ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ chaw, awˬ kaˍ meuˇ laˇ siˉ maˇ ve vuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la awˬ tawꞈ ma, oˇ ve awˬ yuˬ leh vuiˬ awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ te leh, naˆ tsuhˇ te leh chaw yaˇ cuˇ piˇ htaˇ, vuiˬ ve awˬ tawꞈ ma chi htaꞈ g'aˇ ve le. K'oˆ gaˇ chaw, chaw yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ leh, awˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh leh, teˇ chaw yaˇ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ suhˉ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ leh miˬ g'oˆ laˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi chaw Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw, teˇ tehꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn chi liꞈ hpu awˬ hpeꞈ hpawˇ kaꞈ aˉ g'uiˬ ha hk'a shuˍ te leh maˍ laˇ peuˬ ve lehˬ, Aˍdanˍ venˇbaˆ te leh g'uˇ suhˍ venˇbaˆ te htaˇ shaˍ kuiˬ tuˉ tawˇ puiˉ piˇ ve k'o, Aˍdanˍ ve venˇbaˆ awˬ ta dawˇ lo shaˉ g'a suh ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ pon chaw teˇ pawˆ k'o Noˉaꞈ ve hk'aw lo k'o, lehˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ nyi teˇ yanˇ dawˇ lo shaˉ ve awˬ suhˍ Iˉcaˆ awˬ ta yawˬ ehˉ g'a suh ve k'oˆ ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ tehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ lo shaˉ ve awˬ suhˍ chaw venˇbaˆ peuˬ maˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chaw yawˇ geh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaˇ hpu aꞈ, lehˬ chaw yaˇ awˬ ta te leh miˬ g'oˆ peu laˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ htaꞈ kaˇ k'o, hkanˍ suh hkanˍ k'oˆ leh laˬ ve chaw, chaw yaˇ awˬ ta chaw yaˇ ceh g'a htehˍ leh g'a suh ve k'oˆ ve, chi awˬ pon hpehꞈ tuˬ le. Ca la, teˇ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yoˬ maˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ maˇ suh tuˬ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ miˬ g'oˆ yawˇ shehˆ chi hk'awꞈ laˬ leh cawˬ lo laˬ ve chaw, lehˬ suh ve k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw suh ve chi htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ awˬ ta venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, lehˬ nawˬ ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ leh hkanˍ suh leh shehˆ chi teˇ nyi hk'aw lo suh ve leh venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ, suh ve kanˇ paˆ, lehˬ venˇbaˆ kanˇ paˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shehˆ chi hk'aw lo teꞈ tu la ve. Chi htaꞈ yonˍ leh hk'a hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha g'a leh teꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve. Ngaˬ hui oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'oˆ le, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw k'oˆ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi suh ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ heˆ ceˇ. Teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Teˇ tehꞈ k'o, yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui 13 ehˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ cawˬ lo, awˉ lawˉ k'oˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu tcuhˉ taˍ ve awˬ lawn le. Chi awˬ ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ nyi awˬ lawn ngaˬ hui a ciˉ nyi k'ai le. Awˬ lawn k'o Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ nyi shawˍ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mvuhˇ shawˉ hk'awꞈ na-e te leh, a moˍ shehˍ k'aw hk'e teˇ chi teˇ htaꞈ hk'a gaˬ chaw teˇ nyi shawˍ ve le, 24 na ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ nyi shawˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai. Yuˇdaꞈ chaw hui chaw, yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ te leh, shawˉ pawˍ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ, chaw teˇ nyi shawˍ ve, teˇ ca na g'a tuˬ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ na-e te leh, shawˉ pawˍ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ na-e hk'a gaˬ teˇ nyi shawˍ ve, ca pa taw ngaˬ hui shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ kawˆ na-e htaˇ le, oˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi naˉ, teˇ ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'oˆ loˬ. Leh shiˉ nyi maˇ gaˬ shiˍ g'uˇ suhˍ, maˍ htaˇ ve teˇ hkawꞈ piˍ ve shiˉ nyi maˇ gaˬ shiˍ g'uˇ suhˍ, shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ kawˆ na-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu ve yoˬ k'oˆ ve. Leh mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ 12 naˍ riˍ htaˇ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ ve ceˇ, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ hpawˇ pa taw, leh venˇbaˆ caˉ daꞈ ve chaw naˆ hoꞈ ve hpehꞈ ve hk'aw, leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ chehˇ ve, yawˇ kanˉ te k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, hkui-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, leh hkui-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, a naˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ puiˉ leh suh peuˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkui-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hkanˍ puiˉ leh suh peuˬ k'oˆ ve, kanˉ te peuˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ ca ma leh yaꞈ nyi nawˬ k'o ngaˬ k'o kanˉ te peuˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ ve ponˬ laˬ htaˇ ve, nawˬ ve e g'uˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ paw la ve, tawˇ pa caˍ daꞈ ve naˉ, caˍ daꞈ awˬ piˍ, teˇ hpaˍ htaˇ ve g'uˇ peˬ hk'aw ve awˬ piˍ caˍ daꞈ, chaw awˬ piˍ, leh chi teˇ g'aˇ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ k'oˆ ve, leh Yeˍsuˆ teꞈ tu la htaˇ caˍ daꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yaꞈ nyi kaꞈ hkanˍ ve hkanˍ shuˍ ve, chaw teˇ hpaˍ shehˆ naˍ riˍ htaˇ shaˉ chehˇ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ htaˇ te leh, hkawꞈ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ k'o, shinˉ nyi taˍ loꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw ve shinˉ nyi, oˇ teˇ htaˇ kanˉ maˇ g'a te loˬ le. Chi pa taw, ngaˇ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh, hkawꞈ naˍ riˍ g'uˇ suhˍ ve chaw teˇ nyi shawˍ ve mehˍ, teˇ nyi le. Teˇ nyi shawˍ ve yawˇ suh leh, yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo taˍ tuˬ ve, taˍ tuˬ ve le, hkawꞈ naˍ riˍ g'uˇ suhˍ taˍ tuˬ ve chaw teˇ nyi shawˍ ve. Chi pa taw chaw lo ngaˬ hui shinˉ nyi ngaˇ nyi hpeuꞈ hpawˇ le, shinˉ ngaˇ nyi hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ te hkawꞈ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, shinˉ ngaˇ nyi htaꞈ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi g'a shawˍ ve. Hk'e te shinˉ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ htaꞈ hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ htaˇ, shinˉ hkawꞈ nyi shinˉ nyi hk'aw loꞈ e pa taw le, shinˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, shinˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hk'a gaˬ teˇ nyi shawˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ taˍ nyiˇ teˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ cawˬ. Shinˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi hkawꞈ naˍ riˍ te leh, shinˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ naˍ riˍ, shinˉ peuˬ hkawꞈ nyi hkawꞈ naˍ riˍ ve hk'a gaˬ ve teˇ nyi, hkawꞈ nyiˇ nyi hpehꞈ leh nyiˇ nyi, teˇ nyiˇ nyi chi hk'e te shawˍ cawˬ k'ai naˉ. Teˇ ve shinˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ htaˇ, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi yaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ co e shinˉ nyi yaꞈ nyi, yaꞈ nyi chaw shinˉ nyi maˇ heˆ. Te tehꞈ k'o le, shinˉ nyi chaw k'awꞈ htaˇ hkawꞈ nyi htaˇ ve, hkawꞈ shinˉ nyi hk'aw loꞈ e pa taw ceˇ, awˉ lawˉ teˇ nyi yaꞈ nyi awˬ co e shinˉ nyi gaˬ peuˬ leh, mvuhˇ maˇ tiˇ sheˍ htaˇ mvuhˇ shawˉ awˇ naˍ riˍ te leh ngaˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naˍ awˬ yanˇ lehˬ, awˉ lawˉ teˇ nyi hk'aw chehˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ tehꞈ g'a shawˍ ve. Chi lehˬ shehˍ nyi teˇ nyi hk'aw lo chehˇ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ biˇ kaꞈ, shehˍ nyi teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a biˇ maˇ heˆ. Chi ve ngaˬ hui chaw yaˇ te leh shawˍ hk'e le, teˇ nyi 24 naˍ riˍ te leh 30 leh, 32 naˍ riˍ maˇ heˆ le. Shehˍ nyi teˇ nyi tuˍ hpfuh hk'aw yawˇ nyiˇ nyi ceh chehˇ ve, leh shehˍ nyi teˇ nyi hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, teˇ chi hk'e te leh ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi caˉ daꞈ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo chi htaꞈ na g'a tuˬ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ nyi a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh teꞈ tu la ve ha pa cawˬ chi teˇ, April ha pa, 11 ha pa, April ha pa, awˬ chaw yaˇ cawˬ ve cawˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ nyiˇ nyi teˇ nyiˇ chi teˇ shiˉ cawˬ ve teˇ pawˆ nyiˇ shiˉ shehˆ shiˉ kaꞈ k'ai tuˬ ve le. April ha pa k'oˆ cawˬ Heˍbrehˇ chaw ceuˬ cawˬ liꞈ hpu hk'a ceh nyi awˬ piˍ cawˬ Aˍbiˆ ha pa, maˇ heˆ k'o Niˆsaˍ ha pa k'oˆ ve, Heˍbrehˇ chaw ve le. Yuˇdaꞈ chaw ve bon liˇ, bon liˇ shiˉ tehꞈ caˉ daꞈ ve cawˬ le, April ha pa cawˬ awˉ lawˉ teˇ ha pa. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve shawˍ chehˇ ve, miˬ g'oˆ shawˍ chehˇ cawˬ January k'oˆ ve, g'uˇ suhˍ teˇ ha pa le. Maˇ ka, oˇ ve maˇ ka la naˉ te oˇ ve, ngaˬ hui cawˬ awˉ lawˉ teˇ ha pa. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cawˬ awˉ lawˉ teˇ ha pa. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve mvuhˇ miˬ hpawˇ ve laˇ htaꞈ maˇ ve caˉ daꞈ ve suhˍ ha pa teˇ ha pa, oˇ hk'e ca caweh ve le. Hk'e k'o, oˇ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, lehˬ yaꞈ sheh awˉ lawˉ peuˇ caꞈ taꞈ chi teˇ maˬ yawˇ hui Yuˇdaꞈ maˇ te shiˍ htaˇ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ laˬ ve cawˬ ma le chi hpehꞈ la ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui kaꞈ shiˍ chehˇ ve 14 nyi, Aˍbiˆ ha pa chi teˇ pa April ha pa 14 nyi htaˇ le, oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la htaˇ, tcuh ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ tcuh ve, leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ peuˬ teˇ kaˬ taw te leh, biˇ maˇ keu ve hkaoˍ monˇ caˇ ve pawehˇ lehˬ, a biˇ ha pa 15 nyi leh 12 nyi hk'a gaˬ, pawehˇ chi teˇ hpaˍ biˇ maˇ keu hkaoˍ monˇ caˇ ve pawehˇ k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ tuˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw biˇ maˇ keu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Lehˬ venˇbaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha pa taw biˇ maˇ keu ve hkaoˍ monˇ caˇ ve pawehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ piˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, leh yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve caꞈ k'aꞈ teˇ tsuhꞈ awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu lehˬ chi htaꞈ awˬ nu chi awˬ, hk'aˬ teˇ hkui ciˉ k'oˆ baˬ la leh awˉ lawˉ peuˬ awˬ shiˍ hk'aˬ htaˇ caˍ ve ve chaw nyiˇ pawˆ cawˬ ve le. Caꞈ k'aꞈ teˇ tsuhꞈ cawˬ G'uiˬsha tanˇ piˇ ve pawehˇ, cawˬ Yeˍsuˆ suh tuˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw lo chi hk'e te leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca lo cawˬ ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le hk'e ve caˉ daꞈ chehˇ le k'o, piˍ pawˆ ve pawehˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ hkanˍ suh laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ pa taw nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ, venˇbaˆ kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo venˇbaˆ awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi chehˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, laꞈ ka chi teˇ hpaˍ chaw nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, laꞈ ka k'oˆ chi teˇ hpaˍ chaw nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ k'awꞈ keu, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le maˇ mawˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ve k'awꞈ keu lehˬ, chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh laꞈ ka maˇ heˆ k'o, tiˇ pehˍ maˇ g'a. Teˇ yaꞈ nyi chaw yaˇ venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a pa taw te chehˇ le, awˬ geu cawˬ a pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ baˇ shiˍ yaˇ baˇ shiˍ maˇ mehˉ puiˉ cawˬ a pa taw awˬ geu. Chaw hk'aˬ ma yuˬ a maˇ peuˬ le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ pa taw maˇ peuˬ le, awˬ geu teˇ ceuˬ cawˬ a pa taw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ geu cawˬ ve mawˬ maˇ g'a mehˍ, venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ chi, chi htaꞈ suh tuˬ ve venˇbaˆ kaꞈ k'oˆ ve, awˬ shiˉ awˬ kaꞈ venˇbaˆ, nawˬ ngaˬ teˇ le k'o cawˬ ve mawˬ maˇ g'a ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ mawˬ hpehꞈ-oˬ le, awˬ hpaˍ mawˬ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ hpaˍ k'awꞈ k'ai cawˬ a htoꞈ ma cawˬ leh awˬ geu awˬ geu ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ laˇ maˇ mawˬ. Hk'aˬ lo chehˇ le, miˬ guiˬ hawˉ chehˇ ve lehˬ, chi a venˇbaˆ kanˇ paˆ ngaˬ hui hawˉ lo awˬ geu chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hawˉ ngaˬ hui g'a te chehˇ leh, venˇbaˆ ve hk'aˇ suh awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a g'aꞈ leh g'a te chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ hkanˍ suh htaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve le. Hk'e leh diˇ maˇ keu ve hkaoˍ monˇ htaꞈ caˇ ve pawehˇ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui hkanˍ suh leh tuˍ ve chaw, yaꞈ nyi iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve le. K'o awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ ve k'oˆ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ ve awˬ heˆ mawˬ la ve awˬ suhˉ ve a shaꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ, awˬ viˉ paˍ ca na g'a tuˬ loˍ ve le. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ loˍ ve venˇbaˆ kanˇ paˆ oˇ ponˬ laˇ tuˬ cawˬ, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'o, oˇ ve nawˬ yonˍ ve hk'aw lo haꞈ tuˬ htaˇ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hk'aw ponˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a leh, awˬ heˆ chi teˇ maˬ nawˬ hk'aw lo g'a venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ ve caꞈ daꞈ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ ve caꞈ daꞈ caꞈ leh maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aw awˬ suhˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh teꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ geh teꞈ htaˇ, caꞈ kaꞈ awˉ lawˉ peu ve awˬ shiˍ awˬ nu ve tanˇ ve k'oˆ chi awˬ heˆ chi teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tanˇ heˆ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ leh a shaꞈ teꞈ la g'a ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve chaw oˇ ve awˬ nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ ve Yeˍsuˆ mawˇ hk'e k'oˆ ve naˉ, Gaˍlaˍtiˆ 2:10 le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hkanˍ suh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ te laˇ ve kanˉ, te nawˬ teꞈ chiˉ te teˇ maˇ nawˬ yonˍ ve k'o haꞈ taˇ nawˬ te laˇ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve chi teˇ htaiˍ gaˬ laˇ k'o, lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ ha hpu ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ ve chaw, teꞈ chi teˇ maˬ chaw teꞈ chehˇ ve awˬ ha hpu geh teˇ geh ngaˬ hui a hkaw piˇ leh a shaꞈ g'a te ve teˇ maˬ chaw, oˇ ve ngaˬ hui g'a cawˬ ve le. Chi pa taw, ciˉ peu daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui caꞈ k'aꞈ yehˬ chi htaˇ g'aw k'ai peuˬ le. Chi hk'a shiˍ tuˬ lo mehˍ. Caꞈ k'aꞈ awˉ lawˉ peu lehˬ, caꞈ k'aꞈ teˇ k'aꞈ awˉ lawˉ peu, caꞈ g'uiˬ leh awˉ lawˉ peu caꞈ k'aꞈ teˇ k'aꞈ chi htaꞈ lehˬ, chaw hk'oˆ peu te leh ngaˬ hui paw hkuˇ htaꞈ piˇ leh, G'uiˬsha g'a taˇ ve ceˇ. G'a taˇ ve hk'aˬ htaˇ lehˬ, shinˉ nyi peuˬ leh awˉ lawˉ teˇ nyi k'oˆ ve mehˍ. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chaw shinˉ nyi aˉ nyi htaˇ ve peuˬ leh yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ htaˇ teꞈ tu la ve. Chi pa taw caꞈ k'aꞈ awˉ lawˉ peu g'euꞈ ve k'oˆ ve ha pa chi teˇ maˬ chaw g'uˇ g'uˇ yaˇ taˍ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi hk'e April ha pa htaˇ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ Yaꞈ nyi chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ k'o, piˇ nyi leh hk'a leh cawˬ ve, oˇ ve barley k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve barley le, oˇ ve yawˇ ve ca, ngaˬ hk'e k'o, ca g'a yuˬ naˉ, teˇ laˇ k'o barley k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a yuˬ tawˇ maˇ g'a leh, chi htaꞈ yawˇ hui ma te leh g'euꞈ leh awˉ lawˉ tcuhˉ ve ca kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o g'euꞈ jawꞈ pawehˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ htaˇ le, 9 ha pa leh 10 ha pa htaˇ, oˇ hk'e te htaˇ hk'a peuˬ ve, hk'a peuˬ ve Iˉshiˍmaˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ ve, caˬ tiˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ htaꞈ g'euꞈ jawꞈ pawehˇ lonˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ te sheˍ htaˇ April ha pa 11 hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve g'euꞈ jawꞈ pawehˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ hui ca kaꞈ awˬ suhˉ chi teˇ maˬ g'euꞈ leh G'uiˬsha taˇ ve awˬ yanˇ le. Ca la chi teˇ pawˆ g'euꞈ jawꞈ ve chaw g'euꞈ jawꞈ pawehˇ ehˉ le, ca ve pawehˇ ehˉ hk'e ceh, pawehˇ lonˉ teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Chi co ha hpawˇ caˉ daꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, teˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Ca pa cawˬ lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ k'oˆ htaˇ ngaˬ ca g'a tuˬ cawˬ ve, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 ka leh 8, Pawˇluꞈ yawˇ ve cawˬ yawˇ chi awˬ yanˇ maˇ gaˬ shiˍ kaꞈ paw la ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ shiˍ kaꞈ paw la ve k'o, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, co ha hpawˇ paw la ve k'oˆ mehˍ, awˬ to awˬ suhˍ sha hpawˇ paw la k'oˆ maˇ heˆ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ shiˍ paw la cawˇ ve k'o, teˇ tehꞈ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ paw la ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ htaˇ le, yaꞈ nyi awˬ bon awˬ co-e peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ bon awˬ co-e peuˬ leh awˬ ha hpu ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e, tuˬ lonˉ hkanˍ lonˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ htaiˍ hkawˇ ve yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'aw te leh tuˬ lonˉ hkanˍ lonˉ te leh k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hk'awꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ heh jaˇ sheˍ, maˇ heh jaˇ sheˍ. Ca la yawˇ hui nyi ma heh ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ, oˇ heh chaweh te ve tuˬ lonˉ hkanˍ lonˉ htaˇ, oˇ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, oˇ lo ve cawˬ oˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yawˇ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ cawˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la cawˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ paw la tuˬ laˇ-oˬ ve. Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la awˬ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ maˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ chi awˬ shaw hpoˆ tuˬ chi awˬ G'uiˬsha tuˬ lonˉ hkanˍ lonˉ awˬ yanˇ htaˇ le, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ le, awˉ lawˉ peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ ma le, awˉ lawˉ peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, suh tuˬ lo awˉ lawˉ teꞈ tu la ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ suh leh yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ tu la ve cawˬ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, a shaˍ liˇ ve le awˬ hk'aw kaꞈ, bon daꞈ pa taw le ngaˬ hui Moˍseˍ liꞈ k'aw ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'aˇ teꞈ tu la maˇ cawˬ. Hk'aˬ ve teˇ ve liꞈ hpu hk'aw jehˇ teˇ hpaˍ shaˍ liˇ teˇ hpaˍ k'o, le G'uiˬsha yawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ teꞈ tu la teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o le. Ca la Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la htaˇ kaꞈ, caꞈ k'aꞈ k'oˆ laˇ-oˬ teˇ yawˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Laiˉ yawˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ tiˇ a shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la htaˇ kaꞈ a shu teˇ hpaˍ teꞈ tu la le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hpawˇ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ hpaw leh awˬ tehˬ tehˬ teꞈ tu la ve. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ k'o, Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve chi awˬ, teˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve cawˬ ehˉ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve teˇ naꞈ htaˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ suh sheˍ g'uˇ suhˍ, miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi-oˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu nyi htaˇ Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la htaˇ Paˍraˍdiˇsuˆ k'o chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh teˇ geh g'awˬ tu laˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ Paˍraˍdiˇsuˆ chi dawˇ awˬ hk'aw ve k'o, Liꞈ hpu yawˇ ve cawˬ ve chi hk'a g'a henˇ k'o le. Chi pa taw cawˬ la Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ shiˍ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu laˇ htaˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ lo teꞈ tu la cawˬ kaˇ laˇ hkawˇ yehˇ cawˬ, yawˇ maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ ma. Te Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la k'o teˇ ceuˬ yawˇ yehˇ ve cawˬ ve yawˇ hk'aˇ teꞈ tu la ve. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o nawˬ chaw teꞈ tu la cawˬ yawˇ hk'aˇ teꞈ tu la maˇ heˆ. G'uiˬsha kanˇ paˆ teꞈ tu la cawˬ teˇ ceuˬ k'o yehˇ ve. Te chi pa taw cawˬ ngaˬ hui laˇ ve chi awˬ maˇ cawˬ le tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ. Chi pa taw cawˬ ngaˬ hui teꞈ tu la ve k'oˆ chi awˬ, teꞈ tu la ve awˉ lawˉ peuˬ ve, te Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve, chi haꞈ ve ceh k'oˆ hk'e le. Teꞈ tu la ve k'oˆ chi teˇ maˬ haꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, te teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw ve, taˇ heꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ chi awˬ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo diˇ vaˇ keu ve hkaoˍmonˇ htaꞈ te leh caˇ peuˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ, te ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'oˆ htaˇ, hkanˍ yuˬ htaˇ, te oˇ hk'e ngaˬ hui awˬ heˆ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui teˇ nyi le Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aw te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, te k'ai maˇ g'a le. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ma le, Gaˍlaˍtiˆ 5:22-23 hk'aw k'oˆ le, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ le, haꞈ pehnˇ ve uˉ tehˬ ve dawˇ tuˬ gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, Chi hk'e nawˬ la hpehꞈ tuˬ ceˇ, Yoˇhanˬ 15 kehˉ 5 pa taw le, a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˉ nawˬ htaꞈ taˆ awˬ shiˍ nawˬ la-oˬ k'oˆ ve. Chi awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh ci la tuˬ chaw hpehꞈ pa taw, lehˬ yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ caꞈ k'aꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'o ngaˬ hui cawˬ chehˇ a ve chaw teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ paw shaw hpoˆ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ lehˬ G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hawˉ awˬ co-e k'o shaw hpoˆ leh ngaˬ hui k'o caꞈ hk'a shuˍ shaw hpoˆ a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo maˍ liꞈ hk'aw yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ teꞈ tu la teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ leh hk'aw hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh chi taˆ awˬ yanˇ le. Oˇ htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaw hpoˆ leh, lehˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai tuˬ teˇ moˍ cawˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh awˬ te te a shaꞈ teꞈ hk'oˆ awˬ te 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 g'a taˆ tuˬ ve le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ G'uiˬsha gu a k'oˆ laˇ chi pa taw, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ la ve awˬ shiˍ cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ hk'a na g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve k'o te leh, awˬ bon awˬ co-e k'o ngaˬ hui chehˇ htaˇ i ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon awˬ co-e hk'aw lo chi taˆ awˬ yanˇ maˇ miˬ kaꞈ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ le. Chi taˆ awˬ yanˇ k'o, suh peuˬ ve chaw kaꞈ oˇ kaˬ lo teꞈ tu la tuˬ ceˇ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chaw kaꞈ oˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ teꞈ tu taˆ tuˬ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ chehˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ le, co ha awˬ hk'aw lo te chehˇ ve. Co ha awˬ hk'aw lo te chehˇ leh awˬ leh mvuhˇ gaˬ-o yawˇ ve co ha chi awˬ yanˇ gaˬ htaˇ,